cosa dite qua? Fa el premio, intanto. Qui se compra cusina coi soldi degli amighi. No. Diretore, alè, alè. Diretore, alè, alè. Diretore, alè, alè. Devo sciar co lu e do so quei de lavoro. E vien fora el discorso del, no, visto? E vien fora el discorso del mutuo. E là, l'ho fato come, variabile, alè. Io che ho guardà tuti do. Oh, deficiente. Ma ti che ga fato el mutuo su variabile? No, che merda! No, merda! E ti fai la casa con i soldi degli amici. Oh, no ghe xe nisuni a Milano. Che buono. No ghe xe nisuni. E ora adeso smontemo tuti noialtri. Senta, sentito, quando smontemo tuti noialtri, se metemo in riga, vice campione, se smonta el Jeff. Dove sei? Sì, curite qua, Giorma, altro che in riga, meteria mi in riga sta qua. Perché se no ti... Vai, vai, grande! Chi xe, Giorma? Dai, se sposa el fio! Viva Jeff! Ga lavorà da nialtri. Tuto che te ga la colpa. No, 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 no. Tuto. Tuto.